Helo, siwmai a chroeso i'r fideo hwn sy'n rhoi cymorth i chi ar sut i ateb y math o gwestiynau sy'n ymddangos yn y profion PISA. Felly pwrpas yr adnoddau yw i roi ychydig o arweiniad neu gymorth i chi at y gwestiynau neu'r math o gwestiynau sy'n cael ei gofyn o fewn profion PISA. Bydd y fideo hwn yn edrych ar set o gwestiynau ar y thema Pawb yn Pobi. Felly dyna yw'r testyn. A pa fath o wybodaeth a sgiliau sy'n cael ei trafod yn y pecyn hwn? Wel, mae yn bwysig bod chi'n gallu darllen, neu mae fe'n datblygu'ch sgiliau darllen a dehongli gwybodaeth chi mas o siart bar yn bennaf. A felly siart bar deuol le mae mwy nag un wybodaeth na. A mae hefyd yn edrych ar darllen y dehongli diagram gwasgariad a deall cydberthyniad. Felly mae'r testunau hyn, neu'r thema hyn, yn benodol at trin data a felly dehongli data o diagramau. Pethau mae rhai pobl yn gallu gweld yn anodd ar adegau. Felly enw'r testun neu'r pecyn yw Pawb yn Pobi, a dewch i ni roi shot arni. Felly i ddechrau, gyda'r profion PISA yma, maen nhw'n mynd i fod yn gofyn i chi ddarllen wybodaeth i ddechrau. A wedyn mae'n bwysig bod chi'n darllen hwnna'n ofalus, yn tynnu mas unrhyw wybodaeth pwysig. Newch yn siŵr bod chi yn darllen y testyn cyn y mynd ati i ateb y cwestiynau, achos mae e'n mynd i fod yn rhwyddach i chi wybod ble i fynd nôl i, neu chi ddim yn moyn dechrau darllen y cwestiynau a wedyn yn mynd nôl at y testyn, achos falle bydd hwnna yn cymlethu chi neu'n falle'n hala chi deimlo bach yn stressed. Felly, darllenwch y wybodaeth gynynnol am wefan yn trafod Pobi. So, gwefan yw blas ar Bobi. Mae aelodau'r wefan yn talu ffi danysgrifio fechan o 2 punt bob blwyddyn. Felly mae hwnna'n wybodaeth bach pwysig fyna. 2 punt bob blwyddyn yn cael ei rhoi i danysgrifio. 2 punt bob blwyddyn. Mae hyn yn rhoi mynediad iddyn nhw at resistiau sydd ar gael ar y wefan yn unig, cynigion, cystadlaethau, fforymau Pobi a'r defnydd o ap symudol tabled fel y gallan nhw recordio'u hoff resistiau ac awgrymiadau. Felly mae'r paragraff yna jyst yn rhoi bach o cefndir i chi yn byti beth yw'r testyn. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae blas ar Bobi wedi dod yn fwy poblogaidd gyda mwy a mwy o aelodau yn ymuno bob blwyddyn. Mae hyn yn cael ei ddangos yn y graff canlynol. Mae nhw wedyn yn dangos graff i chi. Tanysgrifiadau ar wefan blas ar Bobi. Ewn ni mlaen i ddehongli fe nes ymlaen. Felly, mae'n bwysig bod chi wedi darllen hwnna jyst i cael rhyw fath o cefndir iddo fe. Os bod yna rhyw geiriau i chi ddim yn siŵr beth maen nhw'n golygu, pidwch poeni'n armodol am hwnna. Dyw e ddim yn brawf Cymraeg na dim byd fel yna. Mae e jyst yn gofyn i chi. Mae jyst yn rhoi cefndir i chi. Felly, ymlaen i'r cwestiwn... ni wedi mynd straight nôl i'r diwedd yma. Cwestiwn 1. Faint o ddynion oedd yn tanysgrifio i'r wefan yn 2012? Reit. Be sy'n bwysig fan hyn yw bod ni'n edrych arno 2012. Mae gennym ni 2010, 11, 12, 13 a wedyn 14. Felly mae'n bwysig bod ni'n edrych 2012 maen nhw'n gofyn am, felly mae rhaid i ni canolbwyntio ar 2012. Iawn? Beth i ni'n moyn wedyn yw bod ni'n edrych arno, mae'n gofyn am dynion. Felly dynion yw y gwryw. Gwryw yw dyn, benyw yw menyw. Felly beth i ni moyn gweithio mas yw faint o bobl sydd fan hyn. Faint o bobl. Neu faint o ddynion. Be sy'n bwysig wedyn yw bod chi'n edrych falle ar y graddfa sy'n cael ei rhoi i chi mewn cwestiynau o'r fath. Felly graddfa hyn fan hyn, mae dyn ni 0 i 100. A be sydd gyda ni yw 1, 2, 3, 4, mae 5 blwch dyn ni. 5 blwch. Felly os ych chi mae'n gweithio mas beth yw pob
llinell bach fyna. Okay? Fi'n gwybod bod yr opsiynau gyda chi, ond ni'n mynd drosto hwn felly i edrych beth byddai'n digwydd sydd ddim opsiynau yna. So mae gennym ni 100 fyna, a mae 5 blwch dyn ni. Felly 100 rhannu gyda 5 yw 20. Felly beth mae hwnna'n golygu yw bod pob llinell bach, so mae 20 fyna, 40, 60, 80, 100. Mae pob bocs bach yn 20. So pob bocs bach neu pob llinell bach. Okay? Felly pob llinell bach fyna yn 20. Felly mae'r dynion hyn fan hyn, mae gyda ni 100 lan at fyna, a wedyn beth stan ni yw, os edrychwn ni arno fan hyn, a mynd ar draws, ni bron a bod ar bwys y 20 na. Felly, os edrychwn ni arno'r opsiynau sydd gyda ni, 327, 203, 124, 176. Yn amlwg, yr ateb cywir yw 124. Okay? Felly dyna faint o ddynion oedd yn tanysgrifio ar wefan. Okay? Mae'n bwysig bod chi ddim yn edrych arno yr un fenyw yn fan hyn. Okay? Cwestiwn 2. Ym mha flwyddyn y cafwyd y gwahaniaeth lleiaf rhwng nifer y dynion a oedd wedi tanysgrifio a nifer y menywod a oedd wedi tanysgrifio. So, ni moyn y gwahaniaeth lleiaf. Okay? Y gwahaniaeth lleiaf rhwng y dynion a'r menywod. Felly, achos bod ni moyn y gwahaniaeth lleiaf, cofiwch mai y gwahaniaeth yw the difference, y gwahaniaeth rhwng y bariau. Felly, mae'r gwahaniaeth hwn fan hyn yn tua 1, 2, 3 bar fyna. So mae 3 bar dyn ni o wahaniaeth fyna. Mae hwn yn tua 1, 2, 3, 4, 5. Felly mae hwnna gyda mwy o wahaniaeth. Okay? Falle bod e'n rhwyddach i chi jyst edrych a meddwl, dyw'r gap na ddim yn fawr iawn. Okay? Dyw'r blwch na ddim yn fawr iawn. Mae'r blwch hyn yn 1, 2, 3, tua 4. A wedyn mae'r blwch rhwng rhain yn amlwg lot yn fwy, felly dim hwn bydd e. Mae hwnna'n tua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 neu 8 i 9. A wedyn yr un ola yn tua 1, 2 o wahaniaeth. Felly yn amlwg pwy un yw'r gap lleiaf? Wel, yr un ola 2014. Okay? Felly beth yw ein ateb ni? 2014. Okay? Felly'n ateb ni yw D. Okay? 2014 oedd yr un gyda gwahaniaeth lleiaf mewn uchder rhwng y bariau gwrywaidd a benywaidd. Pe bydden nhw'n gofyn am y gwahaniaeth mwyaf, byddech chi'n amlwg wedyn yn edrych ar y bariau sydd gyda'r gwahaniaeth neu'r gap mwyaf. Okay? Felly dyna cwestiwn 2 ni. Ni'n mynd mlaen wedyn a maen nhw'n cyflwyno mwy o wybodaeth i ni amdano y gwaith. Okay? So sylwodd datblygwyr gwefan Blas ar Pobi fod cynnydd yn y tanysgrifiadau yn 2013. A o'n i chi gweld hwnna wrth y graff ni newydd wneud. Credem ar rheswm dros hyn oedd raglen dyledu poblogaidd a gafodd ei dangos y flwyddyn honno. Mae'n plotio'r ffigyrau gwylio ar gyfer pob wythnos mewn graff yn erbyn nifer y tanysgrifwyr newydd yr wythnos honno. Okay? So, nifer y tanysgrifiadau newydd sy'n mynd ar y gwylod, a wedyn beth sy'n mynd lan ar ochrau yw nifer y gwylwyr teledu miliynau. Okay? So, os ni jyst yn edrych arno'r graff na i ddechrau, beth sy'n digwydd i nifer y tanysgrifwyr newydd? So, beth sy'n digwydd i tanysgrifwyr newydd ni? Achos bod nhw gyd yn mynd lan fel yna, yn amlwg, maen nhw yn cynyddu. Be sy'n digwydd i y rhai fan hyn? Mae rheina'n amlwg yn cynyddu hefyd. Okay? Fel maen nhw'n mynd lan. Reit, cwestiwn 3. Mae datblygwyr gwefan Blas ar Bobl yn gwneud nifer o ddatganiadau, okay, statements, ar sail y graff y mae wedi greu. Dewiswch cywir neu anghywir ar gyfer pob datganiad. Okay? So fan hyn mae'n gofyn i chi resymu beth i chi newydd darllen ac i dehongli'r diagram gwasgariad. Okay? Diagram gwasgariad sydd gyda ni yn fan hyn
chi yn scatograff yn Saesneg yn plotio fel yna. Reit, gosodiad rhif 1. Po fwyaf o wylwyr sydd gan y rhaglen deledu, y mwyaf o danysgrifwyr newydd yr ydym yn ei cael. So, po fwyaf y wylwyr sydd gan y rhaglen deledu, y mwyaf o danysgrifwyr newydd yr ydym yn ei cael. Felly, os edrychwn ni arno, mae e'n gofyn i ni edrych arno nifer mwyaf o wylwyr. So, mynd nôl i'r graff. Nifer y gwylwyr. Os bod hwn cynyddu, mae'n golygu bod gyda nhw y nifer y tanysgrifwyr newydd. Felly, os edrychwn ni arno yr un mwyaf o hwn, felly yr un mwyaf yw hwnna. Okay? Mae hwnna'n golygu hwnna yw'r un mwyaf o'r nifer y gwylwyr teledu. Hwn yw hefyd yr un mwyaf ar gyfer nifer y tanysgrifwyr newydd. Felly, beth sy'n digwydd i'r rhain? Fel mae nifer y gwylwyr teledu yn cynyddu, mae'r nifer y tanysgrifwyr newydd hefyd yn cynyddu. Okay? Felly, mae hwnna yn gywir. Iawn, datganiad 1 yn gywir. Mae fe'n dangos bod cydberthyniad, okay? So cydberthyniad yw perthynas. Felly gan bod y wybodaeth yma yn cynyddu yn mynd ffordd na, ni'n gallu gweud bod y cydberthyniad yn bositif. So cydberthyniad bositif. Okay? Mae fe'n golygu fel bod un yn cynyddu, mae'r llall yn cynyddu. So achos bod cydberthyniad positif, fel mae un yn cynyddu, mae'r llall yn cynyddu. Iawn? Felly mae mwy o wylwyr teledu yn golygu mwy o danysgrifwyr newydd. Rhif 2. Mae'r graff hwn yn dangos cydberthyniad negyddol cryf. Yn amlwg ni newydd gwrthweud hwnna. Cydberthyniad positif yw pan maen nhw'n mynd lan gyda'i gilydd yn fel yna. Byddai cydberthyniad negatif yn mynd ffordd hyn. Okay? Felly hwnna byddai cydberthyniad negatif. Iawn? Felly byddai negatif yn mynd ffordd na. So, ni'n amlwg wedi gwrthweud hwnna. Felly mae hwnna yn anghywir. Rhif 3. Yr wythnos y cawsom 81 o danysgrifwyr newydd, oedd yr wythnos y cafodd y rhaglen deledu 2.2 miliwn o wylwyr. Okay? Felly, 81 o danysgrifwyr newydd. So mae 80 fan hyn, 90 fan hyn. Mae 81 tua fan hyn. Os ewn ni lan fyna, felly ni'n edrych arno hwn. Os ewn ni ar gros yn fyna, ni'n bwrw rhwng 2.5 miliwn a 3 miliwn. Felly yw hwnna'n gywir? Nadi. Mae 2.2 fan hyn. Okay? 2.2 fyna. Os bod chi ddim yn siŵr fel i weithio mas y graddfa hyn eto, so mae 1.5 fyna, mae 2 fan hyn. Beth sydd yn y canol yw 1.75. Hanner ffordd rhwng 1.5 a 2. Felly, faint yw pob bar fan hyn? Wel, os bod o fan hyn i fan hyn yn 0.5, 0.5 rhannu gyda 10, achos bod 10 blwch dyn ni, gap, yn 0.05. Felly mae hwn yn golygu bod yn 1.55. A beth yw hwn wedyn? 1.6. 1.7 yw'r un nesaf. A byddai hwn yn 1.8, 1.9. Felly mae pob 2 blwch yn 0.1 fan hyn. Okay? Felly ydy hwnna'n gywir? Nac ydy. Mae e'n anghywir. Okay? Anghywir. Yr wythnos pan gafodd 81 o danysgrifwyr newydd, chi'n gallu gweld bod dyn ni tua 2.75 miliwn o bobl wedi bod. Okay? Ni o wylwyr. A yr un ola, petai 2 filiwn o bobl yn gwylio rhaglen deledu, byddem yn disgwyl cael rhwng 50 a 70 o danysgrifwyr newydd yn ystod yr wythnos yna. So petai 2 filiwn o bobl yn gwylio rhaglen teledu, felly os ewn ni i 2 filiwn, okay, byddwn ni'n disgwyl cael rhwng 50
a 70. A mae hwnna'n gywir achos, iawn, rhwng 50 a 70, ni ryfflu rhwng fan hyn. So fysa ni'n rhoi llinell mewn, achos bod e'n cydberthyniad, ac yn rhoi e lawr fel yna, ni'n mynd gyda'r wybodaeth, ac yn mynd ar 2 miliwn, ac yn mynd lawr, byddwn ni rhwng 50 a 70 mil. Dim 50 a 70 nifer o bobl newydd. Felly mae hwnna yn gywir. Okay? Byddech chi yn disgwyl cael rhwng 50 a 70 o dan ysgrifwyr newydd. Okay? So, pan chi gyda diagram gysgariad, chi'n gallu tynnu llinell ffit orau mewn. Dim ond pan mae gyda chi cydberthyniad positif neu negatif. Okay? A dyna ddiwedd y cwestiynau arno y dehongli data yma. Okay? Pethau pwysig neu i gofio pan i chi'n neud rhain, darllenwch y cwestiynau ofalus, defnyddiwch gwerthoedd penodol o graffiau, iawn, edrychwch am batrymau a thueddiadau, so trends yw hwnna'n Saesneg, a pan i chi yn neud cwestiynau gwir neu anghywir, gywir neu anghywir, mae eisiau chi wneud yn siŵr bod ydych chi'n rhesymeg i brofi nhw. So pidwch jyst mynd, o ie, mae hwnna'n wir, newch yn siŵr bod chi'n dadle fe ac yn gwirio bod e'n gywir. Iawn? Felly, mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn y profion PISA sydd ar gael trwy hwb. Okay? Ewch i wefan hwb a rhowch gynnig ar y cwestiynau eraill sydd ar gael. Llwch chi wneud na trwy naill ai sganio'r QR code fan hyn gyda'ch ffôn neu teipiwch y cyfeiriad hir yna mewn i'ch poror. Okay? Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio bod e wedi bod yn fuddiol iawn i chi. Diolch.